Çocuklarla birlikte o sınıfın açılışını yaptık. Onlarla beraber olduk. Pandemiden sonra, daha doğrusu pandemi devam ederken de olsa bu etkinliğin yapılması çok kıymetliydi. İnşallah Yeşilay olarak Beşiktaş ilçemizde gençlerimizle daha fazla buluşacaklar. Onlara kötü alışkanlıklardan, madde bağımlılıktan kurtarılması için daha güzel katkıları olacak. Ben kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Bizler de kaymakamımıza çok teşekkür ederiz. Bugüne kadar verdiği desteklerden dolayı ve bundan sonraki desteklerinden dolayı kaymakamımıza minnettarız.